Сабырға бағындыр айық өкпен Осы сәтте ең керегі оттегі Өйткен Сенің күнсіздігің ең қиын белгі Одан да қинамай отқа шақ мені Өйткені Сенің көзіңдегі бейне Мен емеспін бе Жоқпын ол жерде Сенің жазған әңгімеңде Соңына жетпей әлдім бе Ең қажетті жерге мәлі жетпеді Өйткені Барлығына күнәлісің деп мені Жүрекке мәңгілік тұтқан еткені Өйткені Өзім таңдаған дүние Мен кірген сәтте Айналды күлген